Það eru sýningur hérna á hérna, slides.com, hvernig það virkar, þið þurfum að búa til account. Ég logga minn bara gegnum Google. Það ekki að fara munur neitt líkilorð. Þegar þið komið inn í slides og þá getið þið búið til nýja hérna, það sem kallast deck, það nýja kynningu. Það var hérna hvert verðum það hérna þetta, new deck það eins og ný kynning bara þá lítur þetta svona út hérna þá okkar fyrst að glæra við texti og við getum tvísmelt á þetta og sett hérna inn mismunandi letugerðir og mismunandi stærð og svo framvegis við getum líka sett inn myndir þegar ég gerir það að þá þurfum við fyrst að setja hérna eiga myndin á ykkar tölvu draga hana hingað inn sem getið bara sett hann hérna inn og þú getið líka fara hérna og leitað og hérna og þegar ég gerir það þá fáið annars vegar einhver myndir hérna vinstra megin og síðan einhver hérna gif hérna sem getið síðan sett inn sko og síðan alltaf jú getið stækka og minkat og snúið svo unni ykkur áfram það síðan þeim alltaf búið til nýja glæru eða nýtt svona já blað að þá getum maður annars vegar búið til nýja glæru hérna fyrir neðan eða nýja glæru hérna hliðan á þannig að segjum að ég sé gera kynningu um mig kynningunum mig og það sem ég vil gera næstu mig kannski áhugamál og þá myndi ég því tilfelli búa til hérna síðu hérna hliðin á ég ætla bara að hafa hana tóma og ég ætla að setja inn hérna texta hvernig áhugamál þar þar og þegar ég ætla að bæta við glærum í tengslu áhugamálafrestar sem tengjast áhugamálafrestar já þá myndi ég hérna fara að búið til glæru hérna fyrir neðan þannig að áhugamál 1 væri geti verið að ég áhuga á Game of Thrones og sem því búið til aðra glæru hérna fyrir neðan og þar vil ég hafa eitthvað fjallahjól og svo framvegis og síðan geti nota örvatakana með því að fara svona upp og til hliðar þannig hérna ég með kynningu þröst ég fyrir til hliðar, áhugamál og þá hérna fyrir neðan er alltaf sem tengist mínum áhugamálum síðan geti ég farið hérna til hliðar og þá er ég búið til svona nýjan flokk þá vil ég kannski tala hvað ég búin að vinna og þá einmitt líka geti gert þá glæri hérna fyrir neðan sem tengjast í þannig að þetta sem uppbyggingin á hérna þessi slides.com hvernig virkar síðan hérna geti sett inn línur og þið getið unni með þetta formin á þessu þið getið breytt stærðum og litum og sjálfsögðu og svo framvegis nú þið getið líka þegar ég smella hlut þá getið látið hann vera með animation sem því er bara þannig að hann getur þá orðið svona feitað inn eða flogið svona frá hliðinni og svo frá meðis þannig hérna er feitin ég get ákvara hérna eftir hversu langan tíma ég get látið þetta komið svona slætið upp og svo frá meðis síðan líka þetta setja inn myndbönd og ef maður vill setja inn YouTube myndband eitthvað hérna myndband þá getur maður einfallega bara kóparinn að legg og sett hérna insert from URL bara copy paste legginn og þá hérna myndbandi komið síðan getur maður
þegar þetta komið þá getur maður ítt hérna á maður getur ítt hérna á play og síðan þegar maður vill byrja kynninguna þá nota maður bara örvatakana maður getur líka að fara með músina hérna og smelt hérna þannig að hérna um áhugum og þrastar þá myndi ég fara niður tengslu það síðan þegar það komið að þá ef ég hoppa til hliðar þá hoppa ég strax í mína efstu glæri þar þannig þetta svona smá svona skipulag sem kringum þessa glærir í slides.com sem svona kosturinn á baki það